8 di meɣres. Ass n 8 di meɣres, d ass agraɣlan n tmeṭṭut. Ayen n dir, ncallah ad yekkes, ad tt-id-temmager tefsut. Asirem, asirem ad s-yili d amwanes, ad tebda aseggas d amaynut. Tameṭṭut, tameṭṭut tesɛa azal, trenna afud i urgaz, tezmer ad tewwet ula d ustal, teɣleb lḥif yakk d laẓ. Ma neckeṛ-itt, ma neckeṛ-itt, wellah ar tuklal, tafeḥlit isem-is ifaz. Mkul taswiɛt tqubel-itt, ama teḍyeq, ama tewseɛ. Tudert meskint tmeḥḥen-itt, sani tt-terriḍ tesɛa nnfeɛ. Ɣas ma ddunit tɣull-itt, arraw-is i tesseblaɛ. Ɣas ma ddunit tɣull-itt, arraw-is i tesseblaɛ. A yemma limer ttafeɣ, a yemma, a yemma limer ttafeɣ, ad kem-id-rreɣ ɣer deffir, deg-m ur ṭṭeggiɛeɣ, ur am-xeddmeɣ ayen n dir, siwa lxir ad am-rreɣ, yerna, yerna mačči d tmesxir. Tɛawzeḍ fell-i uḍan, i ugris akked usemmiḍ, tekkseḍ-iyi ilefḍan, di lmakla-w ad ttheggiḍ, ulac, ulac tin i kem-id-yecban, d leḥnana i yi-tefkiḍ. Tura, tura tewweḍ-d nnuba-m, ad testeɛfuḍ d ayen teɛyiḍ, ssarameɣ-am ayen yelhan, d wayen i tettmenniḍ. Ncallah, ncallah ad m-d-ggrin wussan, ad tbeddeḍ ur tɣelliḍ. Ass-a, ass-a tura d nnuba-m, d nnuba-m ad testeɛfuḍ. Ssarameɣ-am ayen yelhan, a Rebbi ncallah ad teḥluḍ. Tura ad m-d-ggrin wussan, widak-nni f ad tecfuḍ. Ncallah ad m-d-ggrin wussan, widak-nni f ad tecfuḍ. Ncallah ad m-d-ggrin wussan, widak-nni f ad tecfuḍ. Azemmur. Cfiɣ, cfiɣ am ass-a fell-i, yemma mi tleqqeḍ azemmur, ad d-tini kra yelli, nekk yid-s akken i neddukul, txeddem ccɣel lɛali, yerna, yerna txeddem-it s lmul. Ad tefres yakk lexlawi, ad sen-tekkes yakk ahicur, rrɛud, lehwa d ubruri, fell-as yekkat ugeffur. Tameddit, tameddit mi ara d-tali, ad d-tawi yid-s aqejmur, ad d-tali d nnqali, yid-s ad tcercur. Tura, ma d tura tazmert teɣli, lexlawi uɣalen d lbur, mbaɛid ma ten-twali, trennu-d siwa qebru. Mbaɛid ma ten-twali, trennu-d siwa qebrur. Mbaɛid ma ten-twali, trennu-d siwa qebrur. Axxam d asemmaḍ. Axxam, axxam yuɣal d asemmaḍ, deg wasmi truḥeḍ a yemma, yal tiɣmert ara tsekdeḍ, ad ak-d-tban cwiya. Ẓriɣ, ẓriɣ d akken tunageḍ, lameɛna ur llizeɣ ara. Usu-nni, usu-nni deg-i tegganeḍ, uɣaleɣ ur t-ssekkadeɣ ara. Yecbeḥ deg-s mi ara teṭṭseḍ, trennuḍ-as-d lbaraka. Ula d lqut, ula d lqut ma t-id-tuqmeḍ, acḥal i yesɛa lbenna. Mi ara teččeḍ ad tessirmeḍ, trennuḍ-as leḥnana. Xas akken, xas akken ur tezmireḍ, ul-im ur kem-yeǧǧi ara. Ḥareɣ, ḥareɣ melmi ad d-tuɣaleḍ, yis-m i tecbeḥ lḥara. Deg uzniq, deg uzniq mi akken ad d-tkecmeḍ, trennuḍ-as-d di lqima. S ṣṣut-im, s ṣṣut-im mi ara d-tneṭqeḍ, acḥal i yesɛa lhiba. Isem n yemma-m t-id-teddreḍ, yecbeḥ kan mačči d kra. Segmi, segmi ma t-id-tessufɣeḍ, d awal mačči d menwala. Segmi ma t-id-tessufɣeḍ, d awal mačči d menwala. Tala. Acḥal, acḥal yecbeḥ zik-nni, mi ara d-yaweḍ unebdu, ad ddment llebsa-nni, tin akken i s-nzehhu, ad awint ibidunen d abrid ar tala umalu, iberdan d iberqacen, mkul ta amek tettlusu, neɣ rriḥa-nni n leɛṭer, neɣ rriḥa-nni n leɛṭer, si mebɛid i d-yettfuḥu. Ad ttqeṣṣirent gar-asent, mkul ta d acu ad d-teḥku, taqendurt amendil ɣef zzin. Taqendurt amendil ɣef zzin, acḥal n sser i d-irennu, tinni taẓult agusim, i s-ittcebbiḥent yernu, tin tsekdeḍ gar-asent, tin tsekdeḍ gar-asent, ad ak-d-tban d azazu. Ad teskadeḍ kan deg-sent, mkul ta mi ara tleḥḥu. Ma d tura, ma d tura kullec dayen, kra din yeddem-it waḍu, abrid n tala yeḥzen, ay yekkat fell-as bururu. Abrid n tala yeḥzen, ay yekkat fell-as bururu. Abrid n tala yeḥzen, ay yekkat fell-as bururu. Igersalen. Tekfa, tekfa rriḥ igersalen, ur d-yeggri ula d kra. Akk daɣen d ikerciwen, mi ara d-mɣin di lexla, ad d-banen am acciwen, acḥal sɛan lbenna. Ad tgeḍ acrab n uwren, ad s-ten-ternuḍ beddemma, si kra n win ara t-yeččen, ad as-teɛǧeb lmakla. Leḥcawec-nni n zik fukken, wid yettaken ṣṣeḥḥa. Lexlawi, lexlawi d ayen buren, uɣalen irkul d lɣaba, ulac wara ten-ixedmen, ur cliɛen deg wacemma. Ltin akk d ipurṭablen akked lmakla n cawerma. Imɣaren, imɣaren-nni n zik ruḥen, tebɛ-iten lbaraka. Imɣaren-nni n zik ruḥen, tedda yid-sen lbaraka. Imɣaren-nni n zik ruḥen, tedda yid-sen lbaraka. Ayɣer i yemma? Ur ɛaceɣ akken yehwa, ur ssineɣ leḥnana lwaldin. Ur iyi-d-rebba yemma, teǧǧa-yi-d ɣef 7 snin, rebbant-iyi-d tlufa, d lemḥayen yettɛeddin. Di leɛmer-iw, di leɛmer-iw 16 n sna, fkan-iyi leɛmum-iw. Meẓẓiyeɣ qubleɣ tikna, nniɣ-as d wagi d zzher-iw. Ferḥeɣ, ferḥeɣ, sɛiɣ dderya, ad ilin ar yidis-iw. Rebbaɣ-ten di lmizirya, ttḥerrimeɣ taɛebbuṭ-iw. Mi meqqrit, mi meqqrit srefgen merra, ttun irkul lxir-iw. Kul yiwen anda yedda, nekkini sekkadeɣ s wallen-iw. Temẓi-w, temẓi-w truḥ di lexla, din i sɛeddayeɣ ussan-iw. Teǧǧa-yi ula d ṣṣeḥḥa, texdeɛ-iyi tezmert-iw. Ḥkiɣ-d taqsiṭ n yemma, win i s-yeslan ad yeččirriw. D tagi i d tiɣri n yemma, win i s-yeslan ad yeččirriw. Baba, texsi, texsi teftilt deg uxxam, yeɣli ujgu alemmas, iruḥ uxeddem n lewqam, ɣer deffir yeǧǧa tarwa-s, wi sawlen, wi sawlen yenna anɛam, iqeṭṭu-yas taɣawsa-s. Izga meskin di lexla, ictaq-it ula d axxam, ama d iṭij, ama d lehwa, alamma yeɣli-d ṭṭlam, lxedma-ines s nniya, deg yimi-s yezga wanɛam. Ḥemmleɣ ad d-bedreɣ isem-is, ttwaliɣ-t ula di tnafa, yettaddi-d lexyal-is, am akken ur yemmut ara, ur ṛwiɣ ara lehdur-is, ttmektayeɣ-ten-id ar ass-a. Ur ṛwiɣ ara lehdur-is, ttmektayeɣ-ten-id ar ass-a. Acḥal i yecbeḥ lexla, asmi yella s tezmert-is, lehlak ur s-yettḥuss ara, yettxemmim i uxxam-is, ḥemmlen-t akk medden merra, i t-icekkren d lefɛayel-is. Ncallah, ncallah amkan-is di ṛṛeḥma, i lebda ur tettu udem-is. Ncallah amkan-is di ṛṛeḥma, i lebda ur tettu udem-is. Ncallah amkan-is di ṛṛeḥma, i lebda ur tettu udem-is. Tudert n zik tekfa. Tudert-nni n zik tekfa, d ayen truḥ ur d-tettuɣal. Teggra-d tin n timussa, ilemẓi yif-it umɣar, ad d-yekker deg wusu yeɛya, amzun ibubb aqenṭar. Ur yezmir, ur yezmir i wacemma, i usemmiḍ neɣ i uzɣal, mi tsekdeḍ, mi tsekdeḍ, kulci yella, meɛna lmakla s lextyar, taferciṭ, lmusya, tetten cclaḍ akked lexyar, aṣurdi. Aṣurdi ččan-t ṭṭebba, ur ten-yezgil waṭṭan meqqar, at zik, at zik sɛan ṣṣeḥḥa, yerra-yasen Rebbi lɛiwaḍ. At zik sɛan ṣṣeḥḥa, yerra-yasen Rebbi lɛiwaḍ. At zik sɛan ṣṣeḥḥa, yerra-yasen Rebbi lɛiwaḍ. Axxam n uẓru d wakal. Axxam n uẓru d wakal yesɛa sser d lbaraka. Adaynin yeččur d lmal, aẓeṭṭa iɛelleq di tesga, am usemmiḍ, am uzɣal, ur ten-ixuṣṣ wacemma. Tazart, tazart yeččur uqecwal, zzit ččuren yicbula, lvila di berra teffal, s waman yeṣfan n tliwa, adɣa ma yekkat udfel, adɣa ma yekkat udfel, lkanun as-zzin merra. Yif win n ssima d wuzzal, yerna zzin-as-d ibunka, rnan nnḥas akked ccwal, ctaqen ad afen lehna, ur ttemlilin d lmuḥal, yiwen ur as-yeqqar berka, lɣaci tura d imedɣal, d ayenni tfuk nniya. Lɣaci tura d imedɣal, d ayenni tfuk nniya. Lɣaci tura d imedɣal, d ayenni tfuk nniya. Zik d tura. D acu lxilaf yellan gar wat zik yakk d tura? Zik ččan aɣrum d iniɣman, zzit tɛum deg ccbula. Argaz, argaz, tameṭṭut xeddmen, tegma-d kkren di lexla. Msefhamen gar-asen, imiren tella nniya. Aneggaru yakk deg-sen, lxerṣum d taɣaṭ tella. At tura, at tura d imeɛguzen, tenɣa-ten lmakla n pizza, meẓẓi meqqer merra hezlen, d tazzla ɣer ṭṭebba, ur temniɛ texriṭ-nsen. Ur stumnen i wacemma, ǧǧan akk lexlawi-nsen, wid d-yettaken nneɛma, ayefki deg buciḍen, d amdeḥḥes ar tḥuna. Ayefki deg buciḍen, d amdeḥḥes ar tḥuna. Ayefki deg buciḍen, d amdeḥḥes ar tḥuna. Adfel. Acḥal, acḥal tcebḥeḍ ay adfel, limir ur d-tesrusuyeḍ lxiq. Si ṭṭaq ma k-id-nesmuqel, kulci ad yettmecberriq. Deg uxxam, Deg wexxam ad nexdem ccɣel, tḥermeḍ fell-aɣ azniq. Limer meqqar d lehwa i tewwi deg igenni dayen, ad teffɣeḍ akken i k-yehwa, iberdan dayen serrḥen. Akkagi, akkagi i d ccetwa, tesɛa lxuf d ayen izaden. Ulac, ulac i yecban iṭij, kulci ad twaliḍ yecbeḥ, ddunit merra tettfeǧǧiǧ, acḥal i yelha umerreḥ. Rebbi, Rebbi dayem yettferriǧ, xas ma yella ccetwa teqseḥ. Rebbi dayem yettferriǧ, xas ma yella ccetwa teqseḥ. Rebbi dayem yettferriǧ, xas ma yella ccetwa teqseḥ. 27. Sser-nni n zik yekfa, ma d-yaweḍ 27. Ad ktilent lfeṭra, ad tɛemrent tmehrazin, trennu-d lbaraka, ad tt-ferqen i tmeɣbatin. Ad d-taweḍ lɛid, ad d-taweḍ lɛid tameẓyant, ad d-ɛerḍen tiwelliyin, tidak yellan di taddart, tid yeffɣen ad sent-awin, i yeṭṭebbiren, i yeṭṭebbiren tamɣart, deg ufus-is ara d-ɛeddin. Ad mlilen i tfeḍreqt irgazen akked tlawin, ulac acennef n tezhert ur tetten di tṭebsiyin. Imɣaren, imɣaren ggunin tiɣmert, d ṛṛay-nsen i yettɛeddin. Imɣaren ggunin tiɣmert, d ṛṛay-nsen i yettɛeddin. Imɣaren ggunin tiɣmert, d ṛṛay-nsen i yettɛeddin. Telliḍ d argaz. Asmi k-id-rebba tfeḥlit, telliḍ d argaz d wawal. Acḥal tessneḍ tafenṭazit, yerna tekkateḍ uzzal, yiwen ur as-yeqqar diri-t, tlettiḍ kan d lecɣal. Tura, tura tɛawdeḍ talalit, tuɣaleḍ am uderɣal, yerna teɛreq-ak teqbaylit, ur tezmireḍ ad d-tfakeḍ awal, teddmeḍ tikli n teḥraymit, teɣli, teɣli lqima-k umazal. Dayen truḥeḍ di twaɣit, d ddunit la tettazzal, allaɣ-ik akk tessefsit, ger ifassen-is ad tettnawal. Allaɣ-ik akk tessefsit, ger ifassen-is ad tettnawal. Allaɣ-ik akk tessefsit, ger ifassen-is ad tettnawal. Sefruyeɣ. Seg wasmi bdiɣ sefruyeɣ, yella ur yerkid wallaɣ-iw. Zgiɣ kan ttḥebbireɣ, ma d-iṣeggem wawal-iw. Ccɣel-iw mi ara t-xedmeɣ, zgiɣ heddreɣ d wul-iw. Ladɣa mi ara d-yeɣli ṭṭlam, ladɣa mi ara d-yeɣli ṭṭlam, imiren i d-ɣellin lehdur. Sakin ad yebdu ttexmam, i wakken ad d-ferẓeɣ lumuṛ, ula d ṣṣura-w tenneɛdam, aqerru yezga yeččur. Nniɣ-d akk ayen yellan, nniɣ-d akk ayen yellan, d ayen i ttḥulfun yakk medden. Win n dir neɣ win yelhan, kul wa d acu t-ixuṣṣen. Ncallah, ncallah ad ṣeggmen wussan, ad kfunt akk lemḥayen. Xas ur sɛiɣ ara dderya, Sɛiɣ isefra d arraw-iw, ssarameɣ acḥal aya, i wakken ad d-iban yisem-iw, ɣas ṛwiɣ lmizirya, nniɣ-d ayen yellan deg wul-iw. I xezneɣ, i xezneɣ acḥal aya, ass-a ssufɣeɣ-ten-id deg imi-w, ad sen-slen medden merra, win ḥuzaɣ ad yeččirriw, s wiga sɛuɣ lqima, xir n widen n tɛebbuṭ-iw. S wiga sɛuɣ lqima, xir n widen n tɛebbuṭ-iw. S wiga sɛuɣ lqima, xir n widen n tɛebbuṭ-iw. Taddart-iw. A tamjuṭ ɛzizen, a taddart ideg i d-luleɣ, mi kem-ǧǧiɣ ul-iw yeḥzen, ttḥiriɣ melmi ad n-aseɣ. Argaz, argaz, tameṭṭut fazen, yes-sen, yes-sen zemreɣ ad zuxxeɣ. Ad nezwir deg Iger Ɛli, widen i iqerben s alaweḥ, ttqabalen medden d tirni, s teḍsa d ucmumeḥ. Ncallah, ncallah, awer neɣli, yella Rebbi d ṣṣellaḥ. Syenni, syen ad nkemmel ar tiɣilt, akken ma llan s lǧemla, i kra ara d-iniɣ cwiṭ, ččuren d tirrugza, ncallah ur ten-tettḥaz tiṭ, d umcum anda yella. Ncallah ur ten-tettḥaz tiṭ, d umcum anda yella. Ncallah ur ten-tettḥaz tiṭ, d umcum anda yella. Tagmat. Imer i telhi tegmat, ula d Rebbi ad yesɛu gma-s. Imi tagmat d tacmat, ur igi yiwen ar tama-s. I yettɣaḍen, i yettɣaḍen tayemmat, tettru mi tebḍa tarwa-s. Ahen-d Rebbi ḍamm arraw-ik, mi wwḍen lebɣi-nsen dayen, kečč ad txelliḍ iman-ik, ad teskadeḍ kan deg-sen, ad ak-nekren lxir-ik, ulac akk wi k-id-yeddren. Ma yella tzemreḍ iman-ik, sya u sya k-id-xezzren, Rebbi ur itettu lxir-ik, d netta ad ak-t-id-yerren. Ad tifeḍ timital-ik, d nitni ay nṭerren, kečč teltiḍ d lecɣal-ik, nitni ltin d wayen nniḍen. Yewɛer ma iruḥ leɛtab-ik, d annect-en i yettɣaḍen, hebjen deffir weɛrur-ik, d wagi d lxir ak-rren. Hebjen deffir weɛrur-ik, d wagi d lxir ak-rren. Hebjen deffir weɛrur-ik, d wagi d lxir ak-rren. Zzher-iw, zzher-iw am ccetwa, yesɛa acḥal n wudmawen. Ass d iṭij, ass d lehwa, ur t-ifehhem ula yiwen. Ur yesɛa ccemma lqewwa, ad d-yekker ad iyi-iɛiwen. Yeǧǧa-yi, yeǧǧa-yi deg yir ḥala, ferḥen yiɛdawen, ɛussen-iyi, ɛussen-iyi si mkul tama, semɣin-d ɣer-i acciwen. Limer yettnuz, limer yettnuz di tḥuna, ur d iyi-izeggir yiwen. Limer yettnuz di tḥuna, ur d iyi-izeggir yiwen. Limer yettnuz di tḥuna, ur d iyi-izeggir yiwen. Yerwi uxxam, yerwi uxxam dayenni, gar temɣart akked teslit. Tin teqqar tewwi mmi, tayeḍ teqqel-as d tissegnit. Ccwal yezga yettili, axxam yuɣal d lḥentit. Argaz yeḥṣel yettwali, sani yezzi d tawaɣit, ur yezmir d acu ad d-yini, xaṭer dayen tḥekkem-it. Lqima-s, lqima-s dayen teɣli, yerra-tt i lweɛd n tissit. Ma d yemma-s, ma d yemma-s tuɣ tannumi, teẓra dayen teḥqer-it, dayen yeggugem yimi, ur s-yezmir tajadarmit, lukan tettaf ur tt-tettwali, d yemma-s dayen tḥerrem-it, tettkellif azekka n Rebbi, d wayen tɛetteb tessuṭṭeḍ-it. Tettwekkil azekka n Rebbi, d wayen tɛetteb tessuṭṭeḍ-it. La crèche. Asmi ttṛebbin di teɛrict, rnant lecɣal n lexla, d waggayen n leḥcic, d ibidunen n rrfala, ttuṛebban, ttuṛebban s ddefcic, s uyefki n tyemmat yella. Akken ad d-ssisen tamɛic, ɣas imiren d lqella, ɣas iɛum ccɣel maɛlic, qublent kullec s nniya. Tura, tura tin d-yesɛan aqcic, tin ara iṛebbin tella, ɣas ma yella terna-d maɛlic, ulac akk lmizirya, ur tt-yettnal ixebbic, ma ihwa-yas ad tesɛu 10. Deg uɣerbaz tesɛa aḥric, rennumt-d kan dderya. Ṛebbimt accaren am umcic, teṛwamt aṣurdi yeqwa, yekfa fell-akent leqdic, ẓẓlemt iḍarren tura, xaṭer tennulfa-d la crèche, tefka-yakent lḥuriya. Xaṭer tennulfa-d la crèche, tefka-yakent lḥuriya. Ur ttasmeɣ s dderya, ur ttasmeɣ s dderya i ttwaliɣ ɣer kra n medden. Ad ten-id-ṛebbiɣ s lqella, mi meqqrit ay kkaten, asmi ara d-taweḍ lalla, d nettat ara budden. Ad asmeɣ kan s ṣṣeḥḥa, d tinna ay idumen. Ur ttasmeɣ, ur ttasmeɣ s dderya i ttwaliɣ ɣer kra lɛibad. Ad ten-id-ṛebbiɣ s lqella, ad ilin i lmendad. Asmi ara d-taweḍ lalla, ad s-tini yemma-k tzad. Ad asmeɣ kan s ṣṣeḥḥa, d tinna yaf ɣer zdat. Ur ttasmeɣ, ur ttasmeɣ s dderya i ttwaliɣ ɣer kra lɣaci. Ad ten-id-ṛebbiɣ s lqella, ad ttɛeggiḍen fell-i. Asmi ara d-taweḍ lalla, ad k-tini ffeɣ-iyi syagi, ad asmeɣ kan s ṣṣeḥḥa, d tinna iḥarben fell-i. Ur ttasmeɣ, ur ttasmeɣ s dderya i ttwaliɣ ɣer kra n tlawin, ad ten-id-rebbiɣ s lqella, ad imɣuren ad yirwin, asmi ara d-taweḍ lalla, d nettat ara ttdawin, ad asmeɣ kan s ṣṣeḥḥa, d tinna yafeɣ d aɛwin, ad asmeɣ kan s ṣṣeḥḥa, d tinna yafeɣ d aɛwin. S lbenk iṣurdiyen, s lbenk iṣurdiyen, alma ur teẓriḍ d acu txeddmeḍ. Ma d-iruḥ ɣur-k yiwen, s ucennef i t-tettqabaleḍ, xas ma yella iquder-ik daɣen, s leɛyaḍ i s-theddreḍ. Akken ad tzuxxeḍ gar medden, meḥsub ad ten-tẓewreḍ. Lmakla, lmakla d nitni i k-yifen, kečč awi-d kan ad ten-tjemɛeḍ. Icudd, icudd ufus-ik dayen, ammar ad ten-id-tesneɣseḍ. Ma tesɛiḍ, ma tesɛiḍ imelyaren, xas akken ur s-tqennɛeḍ, la ssadaqa la ɛiwen, deg umeɣbun teṭṭamaɛeḍ. Ssed kan, ssed kan icekkaren, ad temmteḍ ad ten-id-teǧǧeḍ. Ad temmteḍ ad ten-id-teǧǧeḍ i widak ad ten-iṣerfen. Ma d kečč, ma d kečč ur d-tettuɣaleḍ, ineggura ahat ad ceɛfen. D acu tura ara txedmeḍ? Ifut-ik lḥal dayen. D acu tura ara txedmeḍ? Ifut-ik lḥal dayen. D acu tura ara txedmeḍ? Ifut-ik lḥal dayen. Iḥkem argaz-is. A tin iḥekmen argaz-is, mel-iyi d acu d-tessuliḍ. Terriḍ ur yecbi lmetl-is, txeddmeḍ akken tebɣiḍ. Deg wasmi d-teddiḍ tislit, siwa ccer i tettmenniḍ. Tekkseḍ-as imawlan-is, kemmini teččiḍ tezhiḍ, s lehdur, s lehdur qqnent wallen-is, sani m-yehwa i t-tettawiḍ. Beddel-as kan meqqar laṣel-is, i wakken ad tethenniḍ, ad ternu yemma-m d mmi-s, srewteɣ ɛebban wiyiḍ. Ad ternu yemma-m d mmi-s, srewteɣ ɛebban wiyiḍ. Ad ternu yemma-m d mmi-s, srewteɣ ɛebban wiyiḍ. Xedmeɣ-am lxir. A tin, a tin mi xedmeɣ lxir, xedmeɣ-t ɣef wudem n Rebbi. Xas terriḍ-iyi-d d ixmir, tesmenɛeḍ, tenkerḍ-iyi, tuɣeḍ tannumi d wayen n dir, tɣileḍ tḍurreḍ-iyi. Rebbi ur yeḥmil tmesxir, ar ɣur-m ara d-yezzi. Asmi ara d-yezzi fell-am, ur tettafeḍ ara amwanes, la baba-m wala yemma-m, di lqaɛa kem-isexnunes, am tuɣal, am tuɣal ddunit d ṭṭlam, ad tmenniḍ ad kem-yekkes. Ṣṣura-m, ṣṣura-m ad tenneɛdam, siwa aglim ɣef yiɣes, ul-im, ul-im mazal yessaram, akkenni ad yeqqes. Tefkiḍ, tefkiḍ lɛehd i Ṛebbi, ur texdimeḍ ayen yelhan. Di lxir-iw tnekreḍ-iyi, tettawiḍ fell-i cilan. Ẓriɣ, ẓriɣ tkerheḍ-iyi, mačči d ayen d-yennulfan. Ayen akk i txedmeḍ deg-i, ad am-yuɣal s lɛejlan. Ayen akk i txedmeḍ deg-i, ad am-yuɣal s lɛejlan. Ayen akk i txedmeḍ deg-i, ad am-yuɣal s lɛejlan. Ddunit meqlub i tleḥḥu, ddunit meqlub i tleḥḥu, win yelhan yuɣal di rrif, win ireggwin irennu, lehdur-is ɣelben ssif, ad ihedder ad irennu, wwin-t yifen ya Laṭif, ladɣa ma d ameẓẓallu, as-ig lxir Rebbi bessif. Deg wudem-is yettcmumuḥ, ma d ul-is yeffer wissen. Deffir imi-s yezga ifuḥ, yettcettim deg wi t-yifen, yettuɣal-it-id ṛṛuḥ, ma tt-yessenker gar-asen, ad yesteɛmel ad iṛuḥ. Akken ad iferreǧ deg-sen, ad yili wawal mecṭuḥ, netta s-yerna ayen ixuṣṣen. Lɣaci tura weɛrif, qlilit at nniya, win mi thedreḍ tawaɣit, ak-rwin lɛeqliya, iles-nsen d tissegnit, ulac wa tamneḍ tura. Iles-nsen d tissegnit, ulac wa tamneḍ tura. Iles-nsen d tissegnit, ulac wa tamneḍ tura. Zzher-iw, zzher-iw am ccetwa, yesɛa acḥal n wudmawen. Ass d iṭij, ass d lehwa, ur t-ifehhem ula yiwen. Ur yesɛa ccemma lqewwa, ad d-yekker ad iyi-iɛiwen. Yeǧǧa-yi, yeǧǧa-yi deg yir ḥala, ferḥen-iyi yiɛdawen. Ɛussen-iyi, ɛussen-iyi si mkul tama, semɣin-d ɣer-i acciwen. Limer yettnuz, limer yettnuz di tḥuna, ur d iyi-izeggir yiwen. Limer yettnuz di tḥuna, ur d iyi-izeggir yiwen. Limer yettnuz di tḥuna, ur d iyi-izeggir yiwen. Teččureḍ d arrac s yisem, s yisem teččureḍ d arrac, ur tufiḍ ula yiwen. Tesɛiḍ-ten-id kan i wulac, terwiḍ akessar d usawen. Ǧǧan, ǧǧan axxam yessewḥac, ur k-d-yeggri ula yiwen. Tendiḍ-asen tisemmerḍas, teṭṭef-iten yiwen yiwen. Kul yiwen, kul yiwen teḥkem-it lalla-s, ur yezmir ad k-iɛiwen. Xas, xas ma telliḍ ar tama-s, ad k-yerr luḍa d asawen. Xir limer tesɛiḍ tullas, d tidak ad k-irefden, mi ara d-lalent teqqarem-as: Annaɣ a Rebbi ayen, ma d aqcic, ma d aqcic tekkatem rrṣaṣ, yerna ad tesliliwem. Mi meqqer, mi meqqer ad yawi lalla-s, ad iruḥ akk fell-awen, ayen akk i tɛettbeḍ fell-as, kečč ggran-ak-d imeṭṭawen. Ayen akk i tɛettbeḍ fell-as, kečč ggran-ak-d imeṭṭawen. Ayen akk i tɛettbeḍ fell-as, kečč ggran-ak-d imeṭṭawen. Yir lɛebd. Yir lɛebd ur tettxalaḍ, ulac ad k-yerrem netta. Keččini tetturebbaḍ, ad ak-yesres tiyita, ad k-yeqleb, ad k-yeqleb am ucebbaḍ, ma d ass ur k-terri tmara. Ad iwet ad k-yerrem netta, ad k-yesseɛreq lecɣal-ik, ad yerwu fell-ak taḍsa, ad k-idewwer leɛqel-ik, netta dima yestufa, kečči mačči d lmetl-ik. Anef-as kan, anef-as kan ad yesserwet, ad yexdem akken i s-yehwa. Win iwala deg-s iwet, iḥemmel kan čaqlala. Rebbi, Rebbi asma t-id-iwet, lmumen ur iḥedder ara. Rebbi asma t-id-iwet, lmumen ur iḥedder ara. Rebbi asma t-id-iwet, lmumen ur iḥedder ara.